Комиын таво вӧчисны нин миллионысь унджык кубометра пиломатериал. Республикаса экономика сӧвмӧдан министерствоын пасйисны: тайӧ кольӧм во дорысь унджык, но вузавны та мындасӧ йӧз плакасӧ зэв сьӧкыд. Та вылӧ видзӧдтӧг гырысь овмӧсъяс зільӧны збыльмӧдны инвестиция проектъяс. Кыв сета Анастасия Михайловалы. Вӧр промышленностьын уджалӧ 13 сюрс морт. Коми экономикалӧн буретш тайӧ юкӧныс босьтӧ ыджыд пай. Европаса рынокъяс тупкысьӧм бӧрын правительство ёнджыка босьтчис отсавны вӧр заптысьяслы. Шуам, биоломтас вӧчысьяслы сетӧны субсидия. Таво отсӧг вичмис 18 овмӧслы. Локтан воын нӧшта сизимлы лоӧ сетӧма. С 2021 года 2021-ӧд восянь пеллетъяс да брикетъяс вӧчан овмӧсъяс лӧсьӧдан, выльмӧдан да паськӧдан рӧскодъясысь вештывлім 30 прӧчент. 23-ӧд воын нин 50 прӧчент. Но абу унджык 5 миллионысь. Став овмӧслы сьӧмыс воис нин. Медуна биоломтас вӧчӧ Сыктывкарса ЛДК. 2019-ӧд воын компания босьтчис вӧчны пеллетъяс. Вонас 12 сюрс тонна. Унджык вӧчӧны и пиломатериал. Миян вӧр заптан овмӧсъяслысь позянлунъяс донъялісны суйӧр сайын Россияса вузасьысьяс. Бизнес аддзысьлігъяс дырйи корсьӧны выль партнёръясӧс. Суйӧр сайса компанияяс геополитика вылӧ видзӧдтӧг зільӧны уджавны миян вӧр овмӧсъяскӧд. Малайзия — страна в центре Юго-Восточной Азии. Малайзияын унджыкыс пальма вӧръяс да джунглияс. Миянӧс найӧс керавны оз позь. Мебель да стрӧитчӧм вылӧ аслас материалыс абу. Та вӧсна миян предприятиеяслӧн вӧчас торйыс налы колана. Странаын 600 гӧгӧр компания. Найӧ вӧчӧны стрӧитчан материалъяс да мебель. Саридз портъяс Петербургын, Мурманскын — буретш найӧ медбура лӧсялӧны логистикалы. Найӧ вермасны босьтны ас вылас транспортнӧй йитӧдъяс, чинтыны Коми да Рытыв-Войвывса пиломатериалъяс нуӧмысь рӧскодъяс. Экономика сӧвмӧдан министерство вӧзйис Россияса Минтранслы вештыны компенсация тайӧ портъяс пыр продукция нуӧм-вайӧмысь. Основная проблема и сложность, с которой столкнулся лесопромышленный комплекс. Медся ыджыд нелючкиыс Коми Республикаса вӧр заптан юкӧнын вӧлі, кор торксис логистика. СВО-ӧдз ми уджалім Европа да Шӧр Азия вылӧ. Ӧні миян экспорт бергӧдчис Китай, Турция, Египет да Индиялань. Нӧшта вӧр заптысьяс зіля вуджӧны пытшкӧс рынок вылӧ. «Промтехинвест» лэптӧ медикъяслы пу керкаяс. Пасьтаыс 77 квадрата метра. Первомайскӧй посёлокын татшӧм керкаын эм нин ставыс: техника, мебель, му участок. Регионъяс водзын пу керкаяс стрӧитан мог пуктіс странаса президент. Фактически срок реализации проекта. Проект вӧчӧм вылӧ колӧ тӧлысь кык. 100 квадрата метра пасьта участок вылын 300 квадрат метра вылӧ ковмас нин куим тӧлысь. Вӧр бергӧдан производство выль проект серти омӧль сорта пуясысь кутасны вӧчны ОСБ плитаяс. Тайӧ инвестиция уджтас 2 миллиард шайт дон. Предприятие лӧсьӧдас вылыс технология вӧр чинталан производство. Ньӧбас ӧнія оборудование, тайӧ сетас позянлун содтыны продукция вӧчӧм. Сідзжӧ босьтчасны вӧчны клеитӧм брус. Лоӧ восьтӧма 150 выль уджаланін. Гырысь инвестпроектъяс пиӧ кӧсйӧны сюйны Комиысь нӧшта ӧти овмӧс. Правительство отсӧгӧн выльмӧдасны Мылдін районын вӧр бергӧдан комплекс. Санкцияяс вылӧ видзӧдтӧг республикаса вӧр заптысьяс водзӧ содтӧны продукция вӧчӧм, кыскӧны инвестицияяс да лӧсьӧдӧны выль уджаланінъяс. Анастасия Михайлова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.